Salam sejahtera, tuan-tuan dan puan-puan, saudara-saudari sekalian, apa kabar semua? Nama saya ialah Dr. Lee dan saya berasal dari Bukit Mertajam, Pulau Pinang. Sekarang saya tinggal di Kluang, Johor. Selamat menyertai program baru saya, Dr. Lee's Method Revision, ulang kaji. Ulang kaji buku yang telah saya terbitkan pada hujung tahun 2020. Dr. Lee's Method Grammar Level 1. Selepas saya menerbitkan buku ini, saya telah memuat naik tidak kurang daripada 60 video dalam bahasa Melayu, bahasa Inggeris dan lagi satu dalam bahasa Cina. Dan terpulanglah kepada subscriber versi mana. Adakah dia suka bahasa Melayu, bahasa Inggeris atau bahasa Cina untuk menonton video saya. Saya memuat naik video-video 60 video, tidak kurang daripada 60 video untuk pembeli buku ini. Sebab saya bimbang apabila sudah membeli buku ini, bagaimanalah kalau pembeli itu sesat jalan. Maksudnya sampai ke separuh tidak dapat meneruskan sebab tidak tahu bagaimana membuat latihan-latihan dalam buku saya. Maka saya membuat keputusan selepas membuat naik 60 video ini. Sebenarnya 60 video ini untuk pembeli-pembeli saya. Memang untuk subscriber saya juga atau penonton saya, di mana saya ingin memastikan bahawa setiap orang yang mempunyai buku ini pasti akan dapat membuat semua latihan dalam buku ini, kesemuanya 1324 soalan. Dan saya ingin pastikan semua pembeli dapat membuat. Dan masa itu juga saya melancarkan 38 Days Grammar Challenge, cabaran tata bahasa 38 hari. Mengapa 38 hari? Bukan 40, bukan 31. Sebab buku yang saya terbitkan ini mempunyai kesemuanya 38 topik atau bab yang berlainan, yang saya telah memilih. Sebab ke-38 bab ini atau topik ini akan muncul dalam setiap buku yang akan mengikuti buku ini. Seperti sekarang, saya sedang menulis level 2. Dan ke-38 bab ini akan keluar dalam level 2, level 3. Seterusnya level 4, 5, 6 dan 7. 38 bab ini setiap level pasti akan keluar, akan muncul. Sebab ke-38 bab ini merupakan bab yang paling penting, yang mesti kamu tahu, mesti kamu menguasai dalam tata bahasa. Sebab itulah saya ingin menanam asas yang kukuh supaya kamu dapat berdiri tegak dan teruskan. Jikalau tidak, separuh jalan lepaskan. Jadi saya tidak ingin kamu lepaskan. Jadi selepas saya memuat naik 60 video, saya buat keputusan untuk mengulang kaji dengan kamu semua 38 bab dalam buku ini, supaya kamu betul-betul benar-benar tahu dan menguasai 38 bab ini. Jadi kamu boleh teruskan ke level 2, 3, 4, 5, 6, 7. Semakin mencabar, semakin susah soalannya. Dan untuk level 2, level 3, 4, 5, 6, dan 7, saya akan tambah bab yang baru. Tetapi yang 38 ini pasti ada dalam setiap level yang saya terbitkan nanti. Dan saya mengikuti urutan susunan
kandungan buku level 1 ini. Maksudnya sekarang kita di lesson 17. Saya ikut buku ini. Dalam buku ini level 17 ialah forms of the verb. Saya ikut buku ini. Kandungan sahaja. Soalan yang diterbitkan dalam buku ini tidak sama dengan soalan yang saya paparkan di papan, yang saya keluar dalam papan putih. Jadi bagi orang yang telah membeli buku level 1 ini dan sudah habis membuat semua soalan dalam buku ini, sekarang kamu berpeluang untuk membuat topik yang sama tetapi soalan yang berlainan. Jadi pusingan kedua untuk kamu, supaya kamu sudah betul-betul bersedia untuk mengikut saya ke level 2. Baiklah, ini adalah kerja rumah yang saya telah memberi pada video yang lalu. Forms of the verb. So, sini ada bahagi 5 masa yang berlainan. Nombor 1, every day, setiap hari. Every day I eat. Kalau every day maksudnya setiap masa. Bagi setiap masa, I, you, we, dan they. Kata kerja. Contohnya sini kata kerja ialah eat, makan. Makan ialah kata kerja. Dalam bahasa Inggris kita panggilnya verb. So, I, you, we, they. Kata kerja atau verb. Jangan tambah S. Jadi everyday I eat. Kalau he, she, it, everyday she eats, tambah S. Sebab he, she, it, kita mesti tambah S. Kemudian sekarang, now. Now I. Kalau kita gunakan noun atau bermaksud noun, maka I kita gunakan M. You, we, they kita gunakan are. He, she, it kita gunakan is. Selepas perkataan am, is atau are, kata kerja verb kita tambah ing. Jadi now I am eating. Kalau semalam, kemarin, yesterday I ate. Already I have eaten. Already maksudnya sudah. Perkara itu sudah dibuat, tetapi kita tidak beritahu bila ia dibuat. Hanya kita boleh melihat kesannya. Jadi already maksudnya sudah. I, you, we, dan they. Kalau ada already, kita gunakan have. H-A-V-E. Kalau he, she, dan it, kita gunakan has. Selepas perkataan have dan has, kita tambah past participle. Past participle ialah tempat ketiga. Eat, ate, eaten. Eaten itu dipanggil past participle, tempat ketiga. Already I have eaten. Okay? Tomorrow, esok. Esok masa akan datang. Kalau tomorrow, I dan we, kita boleh gunakan shall, kita boleh gunakan will. Maksudnya akan. Selepas perkataan shall atau will, ia diikuti dengan kata asal. Kita balik ke kata asal eat. Okay? So, tomorrow I shall eat atau tomorrow I will eat, sama juga. Okay. Dan everyday I drink, minum. So, kalau kita gunakan everyday, I, you, we, they. Kata kerja jangan tambah S. Everyday I drink. Kalau he, she, it, everyday he drinks, tambah S. Now I. Kalau kita sebut now sekarang, I kita gunakan M. You, we, they kita guna are. He, she, it kita guna is. Selepas M, is atau are, kata kerja itu kita tambah ing. Jadi now I am drinking. Now she is drinking. Now they are drinking. Yesterday I drank, masa lalu. Already I. Already maksudnya sudah buat, tetapi tidak tahu masanya dibuat. Hanya kita tahu. Hanya kita boleh nampak kesan.
kalau kita gunakan already. Kalau kita gunakan already, I, you, we, they, kita mesti tambah have, H-A-V-E. He, she, it, kalau ada already, kita mesti guna has, H-A-S. Selepas have dan has, kita tambah apa? Past participle, tempat ketiga. So, already I have drunk. Already she has drunk. Kalau tomorrow, esok, I dan we, kita gunakan shall, kita juga boleh gunakan will. Tetapi yang lain kita hanya boleh gunakan will, kita tidak gunakan shall. Sebab shall digunakan untuk I dan we sahaja. Tetapi I dan we juga boleh gunakan will. Yang lain semua gunakan will, tidak guna shall. So, tomorrow I shall drink. Selepas shall, selepas will, kita balik ke kata asal. Okay, drink, drink. Atau tomorrow I will drink. Every day I do. Kalau every day, I, you, we, they. Do itu jangan tambah S. Tetapi kalau he, she, it, mesti kita tambah S. Contoh, every day he does. D-O-E-S. Kalau now, I kita mesti guna M. You, we, they kita guna A. He, she, it kita guna is. Jadi, now I am doing. Now she is doing. Now they are doing. Yesterday I did, masa lalu. Already I have done. Kalau kita gunakan already, maksudnya perkara itu sudah dibuat, tetapi kita tidak tahu masanya dibuat. Kita hanya boleh melihat kesannya. So untuk I, you, we, they kita gunakan have, H-A-V-E. Untuk he, she, it kita guna has, H-A-S. Selepas have dan has, kita ikuti dengan past participle, tempat ketiga. Do, did, done. Done itu tempat ketiga. Jadi already I have done. Tomorrow, esok. I dan we, kita boleh gunakan shall, kita juga boleh gunakan will. Shall dan will sama erti, hanya shall digunakan untuk I dan we. Will dan shall bererti akan. Selepas kita gunakan shall dan will, perkataan yang seterusnya itu kita mesti gunakan kata asal. Kata asal di sini ialah do. Jadi shall do atau will do. Untuk I dan we kita guna shall, kita gunakan will. Selepas shall dan will, kita gunakan kata asal. Kata asal artinya kata kerja itu, kata kerja ini do, drink, eat. English kita panggil verb. Verb itu kita jangan tambah S, jangan tambah ed, jangan tambah ing. So, tomorrow I shall do, tomorrow I will do. Kalau you, they, he, she, it, kita gunakan will, kita tidak guna shall, kita tidak boleh guna shall. Oke, jadi saya sudah habis mengajar ini. Sekarang latihan yang baru. Kamu coba di rumah dan pada video yang akan datang kita akan sama-sama membincangkan jawaban. Okay? Kita sudah tahu buku baru saya level 2 akan dikeluarkan. Saya sekarang sedang menulis buku ini dan buat masa ini ada 3 kelas online. Speaking, grammar, make sentences 3 kelas. Minggu ini sudah masuk ke kelas ketiga. Jadi kelas yang keempat akan datang. Dan kelas baru online akan dibuka selepas tahun baru. Selepas Hari Raya Aidilfitri 2021. Selepas Hari Raya, saya akan buka kelas online baru. Dan kamu bolehlah hubungi saya jikalau ingin menyertai kelas online saya yang baru selepas Hari Raya Aidilfitri, Hari Raya Aidilfitri. Dan buku ini level 1 masih ada stok. Jikalau kamu ingin membeli, sila WhatsApp kepada saya. Kalau ingin menyertai kursus baru, sama juga WhatsApp kepada saya 019 7878
299. Oke, kalau ingin menempa buku baru atau menyertai kursus baru. Oke, jadi kelas saya tamat sekarang dan saya mengucapkan selamat berpuasa dan saya berharap kamu memberi saya like, share, dan subscribe. Dan sehingga kita berjumpa di video yang akan datang. Selamat tinggal.